Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ni pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1. Yayi ke na kutuba ya ke mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi na munu, bubu ya beto kilumbu ya vendredi le 8 avril 2022. Beno me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, na Europe, Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso me bakama na RDC, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Boma, na Muanda, bosi na Mayombe nyonso, na Tshela. E bosi na ba-fleuve nyonso, Tata Nzambi toma kusakumuna beno. Beno mpe me bakama na Cataractes, bampangi ya luzolo, na 10 secteur na Luozi. E bosi palabala yi Matadi kwandi de Mpozo ti Cataractes, e ti kuna na Kasangulu, bampangi na munu. Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Nkamba, place ya Papa Fumu ya Longo. Beno me bakama na Mbanza Ngungu, na Kisantu. E bosi na ba-frontière nyonso, bosi kuna na Kwilu Ngongo, na Kimpangu. E bosi na Lufu mu kuzimbakana. Beno me bakama na Fwansi, na Luangu. Bampangi na munu me bakama na Pika Mbien, kuna na Kinzau, Mbengu Mbengu na Matadi, na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3. Mu lenda kuzimbakana ve, bampangi luzolo. Beno mpe me bakama na Angola, na Luanda, mbote na beno katuka na Papi Mavuzi. Bampangi ya Asoremaka kuna na Cabinda, bana mama, widi mboti. Nzambi toma kusakumuna beno. Beno me bakama na Lunda, na Angola, na Mbanza Kongo, na province Zaire, mu kuzimbakana ve, beno kuna mpe me bakama na Uíge. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Beno me bakama mpe kuna na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, kuna na Gabon, na Libreville, e bosi kuna na Afrique du Sud, bampangi ya luzolo. Bampangi mpe me bakama kuna na Autriche, mbote na beno mu kuzimbakana beno. Beno me bakama mpe na Londres. Nzambi twadisa beno. Bampangi na munu, disolo me nata beno yawu yayi. Tata, mama, ya ke vandaka kiadi mingi na inza yayi. Beto na mona bamambu ya nkaka yina pesa kiadi, bampangi na munu. Mama mosi play, bampangi na munu, luzingu kutu vandaka ni ya mpasi. Nzambi me sadisa yandi, bampangi na munu, a me kwenda na États-Unis d'Amérique. Yandi vanda kento ya dikwela, bampangi na munu, ba vanda bakala, ba ke vanda bakala na yandi. Bampangi na munu, ntangu nyonso mpangi na yandi ya bakala vandaka na Afrique, kudila na kudila, kubela na kubela. Désordre mpe ba ke kanga na la police kubima. Donc désordre yandi vandaka kuluna. E bampangi na munu, mpangi yayi me tuba, mama yayi me tuba, non, non, non. Mu lenda kubika mpangi na munu ve, mu fwete kubokidisa yandi. Yandi me bokisa na États-Unis d'Amérique, ntangu a me kuma kuna, bampangi na munu, ba me refouler mpangi yayi parce que ba monaka na ba cicatrices. Ba me tuba ni kimpumbu, a fwete vutuka. Mama yayi me sala diaka ba dépenses, ba dépenses. Ti a me sala ba dépenses, me tuba nge baluki bambongo mingi. Ti mpangi na munu ya monter na kati ya États-Unis. Bampangi na munu ba ke vwandaka, ba ke vwandaka, Tata Nzambi ya sakumuna mpangi na munu kuma na vie ya mbote. Mama yayi mwa fi ba faiblesse, parce que vwandaka mbongo ya ke diaka bien ve vie. A mwa kubela kutu heure mosi play, muna dinu, heure mosi mwa façon na façon, bokisa mpangi na yandi, mpangi na yandi kutu yandi ke zola kukuma diaka kwenda tala na inzo na yandi ve. Nge mona mpangi na yandi ke na kufinga na téléphone. Kana munu kaka beno ke kusouffrir kuna. Bampangi na munu, inza yayi ingratitude ya ke futaka ve. Samu na nini kuvanda ntima yimbi na inza yayi? Muntu me sadisa nge, mpangi na munu, il faut kuvanda quand même reconnaissant na vie. Bantu ikwa me sadisaka ba bampangi na munu, ba ke zola kuvutula bantu mambote ve. Mu ke tubaka ntangu nyonso, nge me mona la tortue na zulu ya inti. La tortue yandi ke na mapapu ve. Boseke muntu me tula na zulu ya inti, mpangi na munu. Mais ingratitude me kuma na inza yayi. Nge ke mona muntu kutu nge sadisaka, me banda kufinga nge, kuvweza nge. Mais muntu me kuna luzingu ya mpasi. Ntangu nkaka vandaka ba madongola, ba binzingidi, saleté, ba madofolo, mais bubu yayi Nzambi me sakumuna, a me zimbakana muntu yina aideke yandi na luzingu. Bampangi na munu, ya ke mbote ve. Bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, bana ya Angola na Luanda, na inza ya mvimba, bampangi na munu, beto vanda na ngwizani ya mbote. Beto ke bana ya tata mosi, bana ya mama mosi. Nsinga ya famille ya ke zenganaka ve façon bambuta ke tubaka, kasi ya ke bendanaka. Mais bubu yayi na kati ya bamakanda, ba conflit, bamambu ya façon na façon, nge mona mpangi na mpangi ba ke wizanaka ve, samu na ba intérêt mosi inutile. Muntu me sadisa nge, nge vwandaka na vie ya mpasi. Yandi me bokidisa nge. Bampangi na munu, beto landa ntete muyimbu yayi. Bampangi na munu, beto na landila disolo yayi. Muntu me bokidisa nge na mpasi. Nge kutu vwanda kuna, donc luzingu ya mpasi. Ba vanda kuseka nge. Kubela na kubela, bamakwanza na nzutu. A me futila nge bambongo, ba dépenses. Nga mbongo yina a sumbila bana nani inzo. A sumbila bana nani parfois jeep ou bien voiture. Mais a me bokidisa nge mpangi nani, nge me kuma na États-Unis. Allez, ou bien na Europe, ou bien na Océanie, mu zaba ve kana wapi, ou bien na Dubaï, mu zaba ve kana wapi, bampangi ya munu, ou bien na Autriche. Allez, nge me kusakana na mpangi na nge. Samu na nini? Nge Nzambi me sakumuna nge, nge me kuma na mbongo. Nge me kunégliger mpangi na nge. Ata kutu bana nani nge le tala bawu ve. Ata saki ya loso nge le sumbila bana nani ve. Bampangi na munu, ingratitude na luzingu ya ke mbote ve. Bible me tuba, ukunanga muntu kana yonzika. Sabaka yina nyonso nge na kukuna bubu nge ke buka yawu. Mpangi na nge ke na kubela, nge le kwenda kutala yandi ve. Mama yina kilumbu kaka, a ke na kudila. Pasteur mosi vanda luta, me yusa, mama, nge na kudila nini? A me na kuexpliquer problème. Tala mpangi na munu mu bokidisaka. Yandi vandaka na vie ya mpasi na Afrique. Ba refoulé ke ni, me bebisa bambongo. Bubu mu na kubela, mu na kubokila mpangi ya munu. A ke na kutubila mu kana munu kaka mbote mu kufwa. Mbote nge kufwa kuna. Kana mu kaka nge kusouffrir. Samu na nini? Kento ni mu na kudicter ni bamambu. Bampangi na munu, ya ke mbote ve. Faut que zabaka kento yandi ke na part nani, mpangi mpe ke na part nani. Bampangi na munu, beto ke bana tata mosi, bana mama mosi. Beto vandaka na nzola na inza yayi. Mpamba mu mpamba buvovele mpovi. Muntu, kia ndandu si kabaka mu bisalu bi kasalanga mu nsi ya ntangu. Bampangi na munu, ya ke mbote ve bamavanga yayi. Kunégliger mpangi na nge ve, nge zaba mbazi ve. Mpangi me sadisa nge. A me futa bambongo nani nge vandaka na Afrique. A me sala ba dépenses. Allez, nge na kusakana na mpangi na nge. Mais quelle ingratitude! Et puis nge me kuma tuba ba français ya inda inda, ba anglais ya inda inda. Ya ke mbote ve bamambu yayi. Beto vutu vanda na nzola na kati ya dikanda. Bankaka kutu nge mona mpe yandi ke mpangi ya nge ve. Mais muntu me tinda ni mbongo, a me bokidisa ni. Mais a me kusakana na muntu yina. Bampangi na munu, beto keba. Zabaka yina nge na kuna mbazi nge buka yawu. Kana ya baka nge ve, ya baka bana na nge. Na kati ya makanda beto fwete vanda na nzola. Bampangi na munu, beto landa ntete muyimbu yayi. Yawu yina nge monaka bantu kaka me kuma na luzingu, yandi zola kusadisa bantu ve. Samu na nini? Nge muntu me pesa ni leçon ya imbi. A me kuma na ntima ngolo ya kusadisa bantu ya nkaka. Yandi monaka me sadisa bantu diaka lokola se na nge ke vutukila munu. Mais muntu yina nge salaka mambote, mpangi na munu, tata, mama, continue kusala mambote. Kulanda mavanga yina ve. Kana nge salaka bambote, continue kusala mambote. Parce que nge Nzambi ponaka nge sadisa bantu na inza yayi. Kuna na nsuka, kuna na midi, kuna na nkokila, nge zaba ve yina ke bima. Nzambi toma kusakumuna nge mpangi na mamonso nge me sala. Kukudila ve tata, mama, place nge kele. Mambu ya ke kwizaka na inza ke manisaka. Mais bampangi na munu, nge muntu nge me zaba me bokisa nge katuka na Afrique. Nge vandaka na vie ya mpasi. Muntu me sadisa nge, faut vanda quand même reconnaissant. Awa nge me kuwa audio yayi. Bampangi na munu, beno panza audio yayi ya kumina bampangi ya nkaka. Ya kumina bantu yina ba ke vandaka reconnaissant ve na bamambote ba me sala bawu. Nge na kuwa. Vangi ya mbote, bampangi ya munu, ba ke futaka ni ka salaire mosi ya imbi. Monnaie de singe. Bampangi na munu, nge me kuwa mambu yayi, nge ke na mavanga yayi, soba kwenda kumona mpangi na nge, tuba mpangi na munu, lemvukila munu. Nge kaka mpangi na munu, beto wizana. Tata Nzambi ke na kumona na mazulu. Mayangi mena kwa bavelele mu mintima, kadi bawu si bamona Nzambi. Bampangi na munu, beto vanda na nzola na inza yayi, bima ya inza ke bikana kwandi. Bantu ikwa me kufwa. Baluta beto na mbongo, baluta beto na ba camion, baluta beto na bayinzo. Ya ke ntoto, ya ke bola. Tula dikulu, tala bampangi na munu. Mbazi ya ke vanda trop tard. Kwenda mona mpangi na nge, lomba ni lemvo, tuba nge kaka mpangi na munu, beto vanda mbote. Sadisa mpangi na nge na ntangu ya mpasi, mpangi na munu. Nge zaba mbazi ve, vie ke balukaka. Nge ke na zulu, nge le kita. Yina ke na insi mbazi yandi le monter. Tata Nzambi pesa beto ngolo, luvuvamu na makanda na beto. Émission Ndinga Mbote 1 ya vandaka beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona, beto ke mona diaka. Bye bye.